Panicuna Wauwicuna, hermanas y hermanos. Otra clase de quechua. Callarishun. Comencemos. Hoy día estudiamos el morfema multifuncional Q, pero parte 2, porque en la clase anterior hicimos parte 1. Hoy día es el morfema interrogativo Q como disyuntivo, es interrogativo y disyuntivo. Los elementos de la disyunción llevan el morfema Q. Gamku, nogaku, wasita kanan pizzanga, tú o yo, hoy barrerá la casa. Respuesta, nogam, yo. Pero allí está tácito el verbo barrer, yo barreré. Aiwankiku, manaku, gapa raimichau, tusho. ¿Irás o no a bailar en Capac Raimi? Ari, Aiwashahmi. Sí, iré a bailar. La palabra Capac Raimi se refiere a una festividad que en el hemisferio sur, por ejemplo Perú, se celebra el 21 de diciembre, porque es el día solar más largo del año. Es la victoria de la claridad sobre la oscuridad. Esta fiesta fue prohibida por los misioneros que llegaron en el siglo XVI y persiguieron a los que practicaban este rito o esta fiesta. Pues se siguió practicando con el nombre de Aira, que significa encanto, porque se celebraba en lugares muy peligrosos. Pero ahora esta fiesta tiene nombre de danza de tijeras. Kuyamankiku, manaku, ¿me amas o no? La respuesta, Kuyahmi, te amo. Alalanku, achachanku, ¿hace frío o hace calor? La respuesta, Alalanmi, hace frío. Bien, pasamos a la sección vocabulario. Achachay, hacer calor. Alalay, hacer frío. Aiway, ir. Canan, hoy. Cuyay, amar. Mana, no. Adverbio. Pizzay, barrer, limpiar. Kapaj, divinidad. Como dijimos en una clase anterior, esta palabra es capicúa o palíndromo. Raimi, fiesta, festividad. Tushui, bailar. Wasi, casa. Bien, la explicación de algunos morfemas. Ma equivale a me, pero este ma va pospuesto al tema verbal. En la secuencia de tú me, por ejemplo, kuya mankiku, me amas, allí el ma está después del tema verbal. Es un infijo. Q final, pero después de tema verbal.
es la simplificación del sufijo paj, que significa para, a fin de. O sea, es un propósito. Tuyo, para bailar. Bien, nuestra clase de hoy ha terminado. Sigan enviando sus comentarios. Son bienvenidos. Aiwaya, panicuna, wauricuna. Adiós, hermanas y hermanos.